Í næsta þætti leggur Ebba land undir fót og eldar dýrlega súpu undir berum himni fyrir góða gesti. Það yndislegt að borða súpu undir berum himni. Hún kennir áhorfendur líka að útbúa einfalt og gott nesti fyrir ferðalagið. Þess að það svo upplagt að geta gripið í mikla næringu hvar og hvena sem Eldað með Ebbu, 5. dag kl. 20:05 á RÚF.